Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg na. Tuaj nthua teb pob kws na. Teb pob kws nyob sab Xais Nyab Npus Lis yom. Ntoo los loj kawg nkaus nyob hauv teb na. Tab sis pob kws los zoo tas zog na. Cov pob kws cov nas txiav na, cov no na. Nas txiav pov pawg lug no na. Pov pawg lug no. Pem Suav Noog na, kuv coj nej mus Suav Noog dua na. Ib tug nyuam hav dej yom. Lub kwj ha tus tus tab sis muaj dej ntws zoo na. Kuv coj nej mus Suav Noog na. Cov no yog taum na, cov no. Tab sis cov taum no yuav muab luaj pov tseg, yuav cog nplej rau na. Peb teb chaws no tab tom yuav pib cog nplej xwb na. Luaj tag phaum no, nthua tag phaum no ces mam cog nplej na. Fab tiag tiag li na. Ub, txhais kiag na. Rooj no txhais na. Rooj no na. Mag, mag dua. Cheb txoj kab no cuab yom. Cheb txoj kab no cuab. Mag kiag na. Tus no mag ko taw na, tus no na. Mag kiag na. Kav ceg los yom tus no. Mag kav ceg ces kav ceg los lawm na. Noog w tus no. Rau qhauv twb dam tas li. Qhov no qhov luaj tas na. Leej pem no leej tsis tau luaj yom. Ho cov pos Meskas no tseem luaj cog nplej na, cov pos Meskas no. Ho tus no ces mag ces tiav li xwb na tus no. Mag ib txhia ceg los kiag na. Peem heev dhau txhia ceg los lawm. Ces ua noj xwb na tus no na. Sib ntsib no xwb na, lwm zaus muaj kuv mam thaij rau peb saib na.